Talempong Unggal. Salia iko apo nana ba goyang-goyang ada nabi kia kana bana saja ajaku saban tu robot nampak di ambo apa kok Ondeda adio malang muda babini dalang dan niko nyoleng ngabulo leng ngabulo ado batrai nyoba goyang adik-adik endak balaki mangko mati raso dia kan diuang jadi wawai awak masuk hidup onde maksud aduh bagile lapu di dalam
pikiran kalau lamu nyodek marando asaga duit sudah iko one dah isu anamu agalak pancalia asoy tabang ay ba itu ay dena pikiran ande tuan ay Mancalia udah mau jua panjang takkan aku ulo laki nyodek kawan oh emak dek kawan dah lama ni bantu itu tu dah Alah 3 tahun tadi mah kalau kemau kau bek tu ah kalau kemau kau bek tu lah mau bek kepecah kunong arapi semua dah lama dah kan nama sudah nawa mau gitu iya ande dah Oh. labara lamu bini udah sakit ala ruswa dena mancalia anyo ay mancalia anyo Imayo indah karumi oyala amo batando iko batando iko Onde maksud ado gambar baru adi dalamnya Oe ba adek mamulakang abake ambo sabantu abaru apulo Oe pada bawa sampai tawa